Хӕххон паддзахадон аграрон университеты бындурыл та байгом ӕппӕтуӕрӕсеон акци «Мы вместе» бархионты штаб. Ахуырадон уагдоны студенттимӕ фембӕлдысты акци «Мы вместе», Адӕмон фронт, республикӕйы парламент ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы администрацийы минӕвӕрттӕ. Фехъусын кодтой сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн гуманитарон ӕххуыс ӕмбырд кӕныны тыххӕй. Ӕрвыст ӕрцӕудзӕн февралы кӕрон. Фӕнысан кӕндзыстӕм, Хӕххон аграрон университет цалдӕр азы ӕмгуыст кӕны регионалон штаб «Мы вместе»-имӕ. Гуманитарный груз будет отправлен в рамках проекта «Все для победы», и в гуманитарный груз будет включаться у нас товары первой необходимости, бытовые, гигиенические, средства медицинской помощи и много-много разных таких позиций, включая в том числе и технические какие-то средства, такие как рации и прочие. На университет ацы куыстыл архайы уже рагӕй. Мартъи мӕйы уже фыццаг акци скодтам, ӕрӕмбырд кодтам дзаумӕттӕй, хӕринагӕй, ӕхца ӕмӕ сӕ арвыстам уже фронтмӕ. Уый фӕстӕ ноябры мӕйы нӕ кусджытӕ ӕрӕмбырд кодтой ӕхцатӕ ӕмӕ уыцы ӕхцатӕй балхӕдтой генератортӕ ӕмӕ арвыстой содон дӕр уже нӕ фӕсивӕдӕн.